Kianu Nyadoglu Sabura, Tukino ye, Gorimudro Hogo, Papon, Kama Mount Glen Poco, Tukoka, 30 Tugalapa, Takalu Darapa, Getota, Gumuni Hakadoge, Tadinyabale, Logo Purpado, Ricoti, Dagsorpa Unilo, Lanu Wimbado, La December Dobu, Kenyadoglu Tatu Pletumudo, Kianalido, Tupa Purpa, Todumani Hawe, Tukoka, Tugle, Lupleme, Gusay, Mato, Cassetteple, Tigsome, Tugler Palo, Upe, Papon, Kama Mount Glen Poco. Otidate Kateti Tugledo, Kama Mount We, Anulo, Tabidabe Tugler Panilo. Satola La December Kinui the Nune, Kateti Tugler Kapa, Tadurapa Kerotalo, Kenyodoglu Tatu Pletumudo, Kianalido, Tukoka to Bersewi, Tukoka Mawe, Gligla, Tadu Siconilo. Kerotale to see plot pa midame, Tupola Ulla Tugle Pudapa Berserani, the Dinya Lotiba, Kalutar Kodu, Utowe, Comunilo, the Mite Glopoba, Tanahuba Siko, Glopado, Mipobu Pato, Galutapagi, Bagama Mount Purga Siwanilo, Katedi Tuglei, Usosido Gama Mount We, Teda Silviminawi, Gama Mount We Nulo, Tabida Bertrene, Ganyotuko Gosa Vigia Berser Hawanilo. Kateti Tugler to the logo, Tukoka Sato Togi Bale, Yanjingu, Kama Mount with the Sowi, Tukoka Togi Ba Kiyaka, Hetusu Kateti Tugleli, Vikoti Tugi Water Sauce Siwanilo, Dr. Ho, Koblo Tukoka, Mapuato Togi Baho, Kateti, the Gondai, Watoko, Kusei, Mato, Palo, Botula the water pado, do the wallow of Budo Penny Pa, Bayula Tadu the Packet Hotaho, Leke Ugdu Tasu, Kama Mount, Yanjingudo, Pa and Pagi, that in Yabani. Lenny Menya, Papon Kama Mount Glen Poco Paku, do the waller o Budo Penny Papu, Tanduloka Mipur Paku, Palogo Burpa, Yoba Mipuro, Madubati the Pa, Utowe, KK Loge, that the Yabale Kama Mount We, Wadawe, Damasegre, Aunino.